Наци телевиденийӗн «Ылтӑн ҫӳпҫерен» тата «Туслӑх йывӑҫӗ» кӑларӑмӗсем Раҫҫейри «Миротворец» конкурсра тӗрлӗ нацисемпе этноконфессисен хушшинчи ҫыхӑнусене лайӑх ҫутатнӑшӑн ятарлӑ номинацире виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Светлана Рекимова проект авторӗ Андрей Спиридонов, Николай Яковлев, Евгений Анисимов операторсемпе республикӑра ҫитмен вырӑн хӑвармарӗ. Черченкӗ пикене курсанах пӗрисем шанмасӑртарах ун ҫине пӑхнӑ, теприсем хӑвӑртрах пулӑшма тӑрӑшнӑ. Унӑн тӗплӗ сценарисемпе паллашнӑ хыҫҫӑн ял ҫыннисем, музей ӗҫченӗсем телекамера умне тӑрса чӑваш халӑхӗн авалхи йӑли-йӗркине туса кӑтартнӑ. Макӑрмалли, кулӑшли чылай пулнӑ. Пӗчӗк ҫурт ялта, вот 18-мӗш ӗмӗрхи ҫурт, пӗренесем те ӗлӗк-авалхисем ӳкеретпӗр хамӑрӑн япаласене, музей япалисене те сӑнласа. Артистсем сценарине вӗренсе хунӑ, хӑйӗн ӗҫне тӑваҫҫӗ. Эпир нумай ҫын чӗнмен, кам кирлӗ, ҫавсене ҫеҫ. Мӗш тесен пирӗн унта вырӑн та ҫукчӗ. Ӳкеретпӗр, ӳкеретпӗр. Кӗске вӑхӑтра музее ҫынсем килсе тулчӗҫ. Пӗри килет, тепри килет. Сывлӑх сунатпӑр теҫҫӗ ӗнтӗ. Пирӗн мӗн тӑвас-ха теҫҫӗ. Хӑйсем шерепеллӗ тухтӑрсем ҫыхса янӑ, хӗрарӑмсем тутине хӗрлипе сӑрласа янӑ. Арҫыннисем те килеҫҫӗ. Эпир хатӗр пӑхса тӑратпӑр. Эсир кунта мӗн тума килнӗ-ха? Пӑхмашкӑн-и тетпӗр ӗнтӗ е ӳкерӗнесшӗн пирӗнпе пӗрле тесе. Вӗсене иккен пӗр хастар ҫын, ял хастарӗ, эпир Чӑваш Ен наци телевидени пултарулӑх ушкӑнӗ килнӗ тесе каласа ҫӳренӗ кил тӑрӑх шаккаса атьӑр телевидени ӳкерме, атьӑр телевидени ӳкерме тесе. Вот ҫапла вара пирӗн унта пӗр кӑларӑмра экранта виҫӗ ҫын пулнӑ пулсан та хыҫра пӗр 25, 30 ҫын пулчӗ пулмалла. Вӗсем пурте чӑтӑмсӑррӑн пӑхса ларчӗҫ мӗнле ӳкернине. Чӑваш халӑхӗн несӗлӗсем еплерех йӑла-йӗркене пӑхӑнса, тумтире тӑхӑнса, апат-ҫимӗҫпе апатланса, савӑт-сапапа усӑ курса пурӑннипе Раҫҫейре те кӑсӑкланнӑ-мӗн. Миротворец конкурсра мала тухни вӗсемшӗн кӗтменлӗх пулнӑ. Чӑнаххипе каласан, ҫак конкурса эпир хамӑр ярса паман ӗҫсене. Мӗншӗн тесен пирӗн вӗсем нумай. Чи лайӑххине уйраймастпӑр. Мӗнле каламалла, эпир ҫын кӑна конкурссемшӗн туман эпир ку передачӑна, ҫынсемшӗн тунӑ. Чӑнах та чӑваш халӑхӗшӗн тунӑ ҫак ылтӑн ҫӳпҫерен передачӑна. Вара ку пире валли кӗтмен парне пулчӗ. Туслӑх йывӑҫӗ кӑларӑм вырӑсла тата чӑвашла тухать. Ольга Пырочкина черетлӗ программӑна Йӗпреҫ районӗнче пурӑнакан мордва халӑхне халалланӑччӗ.